Жанлысес 2018 екенленді. Ақмежет Шеранды Жанлысес истедат ярышының галы концерты олып кечті. Бала ярышының нетыжелері белі олды. Бұтын қырымдан умумен 31 бала финалға кечті. Истедат сайыплері ерве ойын намзетлігінді ярыштылыр. Галиплер диплом ве әкелчіклерден ғайры Фазыл Амета фондондан мади бақшышларнен мүкафатландырылды. Бұзын исседатыл балларымыз ақында пек чокши айтмақ мүмкін, ама бұны қайт етмек істейм, бұйыл исседатыл баллар пек чок. Біз оларға бөле аңнатамыз, баллар, сіз екінші турдан кетчтіңіз, сіз финалдасыз, бөле бүгіздел жаңлы сесін бұйык санасына тұра, сіз енді ғалип сіз. Оны үшін коз яш олмасын, демек әпсі ғалип. Мен қалқымыз үшін бұйык ғұрур исетем. Были кеби ярышларда иштырак етіп ғалибе қазанмақ мүмкін олғаны үчін. Ачықчасына ярышта рақыпчилер пек күчлю еді. Бұранда бір шай қазанмай жағыны білдедім.